Það er einfalt, dögun óspilt afl sem setur almannahagsmuni ofar sérhagsmunum og okkar frambjóðendur hafa verið í fremstu röð í hagsmunagæslu fyrir almenning síðastliðin ár. Ég sjálfur fyrirverandi formaður hagsmunasamtaka heimilanna. Andrea Ólafsdóttir er oddviti okkar í Suðurkjördæmi, hún er líka fyrirverandi formaður hagsmunasamtaka heimilanna. Margrét Tryggvadóttir hefur barist eins og ljón fyrir hagsmunum almennings á Alþingi. Við erum með Ólöfu Guðnýju Valdimarsdóttur sem er fyrirverandi formaður í Norðvesturkjördæmi. Þannig að þið eru trúverðugur kostur fyrir heimilin. Við erum trúverðugur kostur, við erum raunverulegur valkostur. Okay. Margir eru að kynna sér málið núna og ég hvet alla til að fara inn á xt.is og skoða okkar stefnu. Við erum